Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sure-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca yang kami menapessui pole ku Lisa Ridwan Channel. Iye, tentunna edisi-edisi mappammula seddi narapi makkukkue, iye, mamuareki pada engka maneng masseddi teppe' tassureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka najajiki iyaseng baca-baca. Narekko engka ada tappasala sussureng, addampa-dampaki maraja sebagai manusia biasa, tentunna de' taluput daripada khilafan dan kesalahan. Nawellau to madeceng sininna sussurekku, terutamana ya, pada engka maneng na pabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dampa-dampaki sussureng. Dan tentunna buat sussurekku, iyaro engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, ya mamuareki, ya pada engka pabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tentunna ya selaku admin juga melo dampa maraja sussureng, de' lo pagguruki, de' waga, tapi lo tambai maccata. Mamuareki pada engka tattamba, ya paddissengetta nasaba engkana yaseng tasawuf versi baca-baca memang napesse pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Dan tentunna buat teman-teman atau silessureng malebbiku engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, ya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, terutamana pura like, iya nabagikangngi, iya makkomentar juga yang sopan-sopan atau nasengngete makkiade e sussureng, terima kasih maneng. Mamuareki pada engka pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan de' to wallupai sininna iya parengkalinga barue, aya barue bergabung ku Lisa Ridwan Channel, iya selamat bergabung. Ya, mamuareki pada dapat barakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi aja tallupai sussureng subscribe, ya, tekan subscribe siba lonceng dan like, bagikan ke Facebookna atau berkomen ki juga, ya, mamuareki pada dapat barakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak lupa to, sininna sussurekku, ya, lo ittama ku Lisa Ridwan Channel Peduli, ya, wedding bantu-bantu sussurengnge, ya, kasi engka mapperluangi. Iye, mamuareki pada engka dapat barakka pole to Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada to tu nallupai setiap mengupload ka sussureng, tette tu lupacci ero Lisa Ridwan Channel Peduli. Jadi untuk sussurekku yang ke lebbi-lebbi pappoleanna sussureng, iye sisikkangi cedde kasi nengka to nabalanca ero sininna keluargae atau sussureng kasi yang mapperluangi lewat Lisa Ridwan Channel Peduli dengan mengirimkan ke nomor rekening yang kami gunakan, iye, iyanaritu atas nama Lilik Susanti, karena Lilik Susanti itu singkatan dari Lisa. Jadi Lilik Susanti, iye, di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkuli pemeng sussureng iyaro mattama ku Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, ye, takiring ku nomor rekening atas nama Lilik Susanti atau Lisa singkatanna, ye, tapi keloki Lilik Susanti nasaba metro asenna ku rekeningnge, di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi untuk sussurekku iyaro pura makkiring, ya, terima kasih banyak. Ya, nasaba engkana menni tellu tama hamba Allah, ya, mamuareki pada napabbarakka, ya, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkana, ya, keikhlasan untuk mabbere sussureng, ya, lebbi-lebbinna pole ku pappoleangetta, namamuareki nalaki umur malampe pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalaki dalle maega, nawedding maneng mungkin mappasikumpul pemeng sussureng. Jadi, sininna sussurekku, ya, engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel. Ya, tentunna to untuk silessurekku maneng, engka maneng marengkalinga, mamuareki pada engka napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sussurengnge makkukkue se, lokasi passuroki baca-baca, ya, mamuareki pada engka manengki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sussurengnge baca-baca, iyanatu yaseng tiro mata. Iyaro tiro mata, sussureng, ye, versinna umum, wedding to napake urane, wedding to napake makkunrai, nasaba iye de sussurengnge tabaca wedding ma. Jadi, iya tosi carana sussureng, iya de bacae, iya temmelo takkatellu, nappa taseppu tujunna kanukutta, kanuku indo limatta, nappa tabaca makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Tiro mata, eru mattiro ri mata. Duppa pasiduppangekka pappojinna. Nakko makkunrai makkedai La Baco, kurani makkedai Becce. Iyami tabbajo-wajo ri laleng atinna. Baraka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi kurna ero pappojinna yanu, iye, idi mani bawang, tateppu asenna uranewe, ko makkunrai tateppu asenna, iye, mammarekki nafabbaraka. Akko de' tasenna cukup la baca te becce. Iye. Jadi ulangi pemeng silessureng makkeda bacana tiro mata. Makkeda ko purani tabaca, purani tapadeceng silessureng tabacani makkeda bismillahirrahmanirrahim. Tiro mata eru mattiro ri mata. Duppa pasiduppangekka pappojinna. Ibecce'ku rane, la bacaku makku. Iya'mi tabbajo-wajo ri laleng atinna. Barakka la ilaha illallah. Kun fayakun. Jadi, taisseng silessureng riaseng tiro mata mammarekki engka nafabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan selanjutnya silessureng, iya tosi he untuk paggalungnge, biasa tu silessureng nanre wae ajeta, nasengngete nanre wae, nakko bahasa Indonesia silessureng kutu air. Jadi untuk silessureng ko paggalungnge to, iya biasa jokka na maderri nanre wae ajena, iya, iyana tabaca silessurengnge. Iyanaritu tabaca yolo silessureng makkedae pura tabaca tata nappasetta, nappa tabacang salawa, salawa Nabi, pura tabaca nappa tapasituncu limatta, nappa tapasigoso limatta siba ajeta silessureng nappa tabaca makkedae. Pura tagoso nappa tabaca ero naklo ni messu, makkeda bismillahirrahmanirrahim. Imanyameng mupole muancaji utuwae. Aja mumaddeppe nasaba alemu musolangi, soroko karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anre wae, osing mosomu, awu pabbirasamu, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi pakkolisi pemeng silessureng baca-bacana, mammarekki pada engka nafabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaritu, makkeda bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Imanyameng mupolei muancaji utuwae, aja mumaddeppe nasaba alemu musolangi, soroko karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, anre wae, osing mosomu, awu pabbirasamu, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi, sining silessurekku parimeng, iya tentu nengkai marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, mamuarekki engka nafabbarakka pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iye, nasaba pakkolingakki tellu silessureng ero bacana, nakko nakennaki anre wae, makkeda bismillahirrahmanirrahim. Imanyameng mupolei muancaji utuwae. Aja mumaddeppe nasaba alemu musolangi. Soroko karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, anre wae, osing mosomu, awu pabbirasamu, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi, kunaro kapang silessureng, iye dua baca-baca mammarekki engka nafabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan untuk silessurekku iyaro engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, iye, terima kasih banyak silessureng, terutamana buat silessurekku iya pura subscribe ka, iye, like, bagikangngi, tentunna to iyaro pura patakku Facebook na to nabagikakku sininna silessureng engka maneng. Na pada nissengngi tale Lisa Ridwan Channel, terima kasih banyak atas partisipasi ta menonton. Dan seddi parellu ku silessureng, nakko engka ikhlas silessureng, aja talewati, nasaba ku kitu runtu tale pole taccedde silessureng. Dan tak lupa to sininna silessurekku iya baru-baru bergabung ku Lisa Ridwan Channel. Iye, aja to tallupa silessurekku puraki menonton silessureng, aja tallupa subscribe Lisa Ridwan Channel. Na wedding manekki lettu notifikasina lokko ridi, iye, aja tallupa tekan lonceng, ya, mammarekki pada engka nafabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala silessureng. Jadi, sining silessurekku engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, mammarekki engka nafabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na upakkolisi pemeng silessureng, iya lettama ku Lisa Ridwan Channel, iye, paduli, iye, mammarekki pada engka maneng, iye, siparingerrang, nasengnge tauwe pada idi mitu napole nengka maneng kasi pada engka bantuang, nasaba engka lebbi-lebbi dalle tana wedding tasumbangeng lokku Lisa Ridwan Channel 65, mammarekki pada engka nafabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi buat teman-teman elo tama ku Lisa Ridwan Channel 65 peduli, ye, tolong dikirim di nomor rekening kami atas nama Lili Susanti Lisa, ya, tentunya di nomor rekening 488101013656 537. Jadi sining seserekku ya pura engka makkiritto, ya tentunna terima kasih. Ya buat hamba-hamba Allah, ya terima kasih mamareki nalanga jappa-jappang pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Adisi-disingenna engkaki napabbarakka sesureng, mamareki nengka maneng natambai dalleta, naweddikki pemeng engka saling membantu sesureng. Terima kasih banyak. Saya selaku admin juga mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Nasaba de wisseng kediga maneng makkiri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala misseng itu, nasaba keikhlasan ta lo mabbere lo ku Lisa Ridwan Channel Peduli, nengka maneng napabbarakka sesureng, mamareki pada engka maneng dalle manennungeng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narapi matti. Iya, sining sesurekku engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, dampe-dampe sesurekku engka ada tappasala nasaba manusia biasa tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Saya selaku admin juga mengucapkan banyak-banyak terima kasih, terutamana buat sesurekku ya pura manengka bergabung ku Lisa Ridwan Channel mappammula Sabang sampai Merauke, ya isaliwenna paimeng, ya Indonesia seluruhnya, ku Malaysia, Timor Leste, ya sampai dimanapun sinna sumpung ogi ku engka marengkalinga nasaba iyatu maggabung ku Lisa Ridwan Channel pasti mi ya rata-rata ya sumpung ogi mega nasaba memang channel e spesial mettomi channel mega ogi, tapi engka to macampurana untuk versi Indonesia sesureng, tapi de'na siaga nasaba memang iya engka ta tu sitarupa maneng, iya nengka maneng pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mamuareki sesureng engka maneng pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan millau dampe tokka maraja lo ridi mappulo cappa jeta lettu cappa gemmetta, cappa gemme lettu cappa je, ku engka ada tappasala sesureng, dampe-dampeki. Nasaba iyatu tellai tolino sesureng, de'gaga tau de'na tassala, tentu natassala maneng, nasaba to biasa mettomi tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Nakku engka ada tappasala sesureng, dampekki. Saya selaku adminnya juga mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Tapassi mata jari teppe sesureng lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkaina jajaki baca-baca dan ada paccappureng pole ku iya selaku adminnya, ya ucapang paccappureng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.